Diyos maray na hapon mga tugang maluhod po ang gabos sa pagpamibi kan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, no nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan as sinaotob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatean minaan padosang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran, kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Pagirumduman sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante, urog na sa laogan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos, mabalos po.
Taliwat Diyos maray na hapon mga tugang. Ngunyan po ikaanom na Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Matindog na po ang gabo sa pagpoon kan Santa Misa. Anwan magarangit na madya, aladan ka, dakulang biyayang pangungunya, nagsirap na, dakulang biyayang pangungunya, Sa ngaran ka na maasin kanaki, asin ka ng Espiritu Santo, Amen. ang grasya na Yesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa saimong espiritu. Apuntan sa tuyang mga kasalan, nga ning magkanuwitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpumay ka man nagsusulsol, kagurang nan mahera ka. Kagurangnan mahera Ika ka. dagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa toka na sa pagsurog sa mo, kagurang nan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan na sin pakapatawadan sa tong mangkasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asid sa daga katurinongan, sa mga tawong marahay ang buot. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan makasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan makasaalan kan kinaaban, ako ang samong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kahiraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw Heso Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi Amen. kita. O Diyos na makakamhan, gibwa kaming magselebrar sa maigot na katigayunan, kining mga aldaw ning kaugmahan na sa mong ginigibo sa kumawan kan kagurang na nabuhay liwat. Tanganingan sa mong binabalikan na pagrumdom sa gibo danay niya mong rimpuson. Huli kay Yesu Kristo ang kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyugo niya to an enot na babasahon. Ang gibo kan mga apostoles, minapahayag kan luway-luway na pagtalubo kan simbahan, puon sa Jerusalem, sagkod sa Roma. Sa babasahon may hinanog niya to ang pag-ako kan simbahan sa mga hentil na maging Kristiyano. Sinda nag-ako man kan balaog kan Espiritu, ini nagpapasabot sa to na ang pagkamot ni Diyos, mayo nin pinapalain. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kan malaog na si Pedro, sinabat siya ni Cornelio, naglukmo ini sa pamitisan niya asin naglaog. Alagad binangon siya ni Pedro asin sinabihan, magtindog ka, ako tao man. Si Pedro pagbuka kan nguso nagsabi, sa totoo nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos, kundi sa gabos na nasyon ay may pagkatakot sa iya asin nagigibo ning kasuriputan inaako niya. Nagtataram pa si Pedro kan mga bagay na ini, nagtugdon ang Espiritu Santo sa gabos na nagdadangog sa tataramon. Haros nawara sa sadiri ang mga may pagtubod sa sirkonsiso na nakiiba ki Pedro, huli ta sagkod sa mga hentil, ang balaog kan Espiritu Santo ibinubo. Tanadadangog ninda sindang nagtataram sa malain-lain na tataramon, asin nagpapamuraway sa Diyos. Dangan nagpahayag si Pedro, may makakaulang kan tubig na dai mabunyagan ining mga nag-ako kan Espiritu Santo siring sato. Nagbuot siya na bunyagan sinda sa ngaran ni Heso Kristo. Dangan hinagad
ninda sa iyan na makidago sa inda nagkapirang aldaw. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa gabos na mga banwaan, ipinahayag kang kagurangnan an sa iyang pagligtas. Sa gabos na mga banwaan, ipinahayag kang kagurangnan an sa iyang pagligtas. Mag-awit sa kagurangnan nin bagong awit. Huli ta naggibo siya nin mga ngangalasan. Nanligtas para sa iya ang tuon niya, asin ang banal niyang takyag. Sa gabos na mga banwaan, ipinahayag kang kagurangnan an sa iyang pagligtas. Ipinamidbid kan kagurangnan an sa iyang pagligtas. Sa mga mata nin mga nasyon, inihayag an sa iyang kasuriputan. Ginirumdom niya an sa iyang pagkaherak, asin an sa iyang katotoohan sa harong nin Israel. Sa gabos na mga banwaan, ipinahayag kang kagurangnan an sa iyang pagligtas. Nahiling kan gabos na puro kan daga ang pagliligtas kan santong Diyos. Magpataratara sa kagurangnan, bilog na daga, magbulwang ning kaugmahan, magkurahaw asin magtugtog. Sa gabos na mga banwaan, ipinahayag kang kagurangnan an sa iyang pagligtas. Minamaabot niya to gabos ang buhay na makuhulugan. Inimakukuan niya to kun ang Diyos nag-ierok sa satong buhay, ang Diyos pagkamuot, asin ang pagkamuot sana nagikan sa Diyos ang nakakatao nin tunay na kahulugan kan buhay. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Mga namumutan, magkaminaruot-mootan man kita, hulitaan pagkamuot gikan sa Diyos. An si isay man na namumuot, pinaging aki kan Diyos, asin nakakamidbid sa Diyos. An dai namumuot, daimidbid ang Diyos, taan Diyos pagkamuot. Digdi ipinahiling ang pagkamuot kan Diyos sa sato, sinugo kan Diyos ang bugtong niyang aki sa kinaban, tanganing mabuhay kita huli sa iya. Yaon digdi ang pagkamuot, bako na kita, namutan ta ang Diyos kundi siya, namutan niya kita asin sinugo niya ang sa iyang aki, bilang paomay buot, laban sa satong mga kasalan. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos. Alleluia, Alleluia, Ikaw magurangnan ang dalan, ano ay asin katatahan. Kan kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kan Ebanghelyo susuki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, siring na namutan ako kanama, kamuman namutan ko. Magdagos kamo sa sakuyang pagkamot. Kunutubon nindo an sakong mga tugon, magdadagos kamo sa sakong pagkamot, siring sako na naguutob kan tugon kan sakong ama, asin nagdadago sa iyang pagkamot. Ini isinabi ko sa indo tanganing an sakuyang kaugmahan mapas sa indo, asinan sa indong kaugmahan mapano. Ini an sakuyang tugon, magkaminuruutan kamo, siring na namutan ko kamo. Urog kaining pagkamot mayo si isay man, naitayaan sa iyang kalag para sa iyang mga katuod. Mga katuod ko kamo, kung gibuhon nindo ang mga itinutugon ko sa indo. Day ko na kamo inaapod na mga surugoon, huli taday aram kan surugoon, kung ano ang ginigibo kan sa iyang kagurangnan. Inapod ko kamong katuod. Hulitan gabos na nadangog ko sa sakong ama, ipinaaram ko sa indo. Bako kamo ang nagpili sako, kundi ako ang nagpili sa indo. Asin itinalaga ko kamo na maglakaw asin magbunga, asin ang bunga nindo magpadagos. Tanganing an anuman na hagado nindo sa ama sa ngaran ko, itaun niya sa indo. Uyan tugon ko sa indo, magkaminuruotan kamo. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan.
pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Ilocabos mga tugang. Duwang Domingo na sana sa tuya ng tatapuson an panahon kaining Paskwa o Easter season. Sa pagselebrar niya to kan masunod na Domingo, neyo an pagsakat kay Jesucristo sa langit or Ascension Sunday, as in sa utro Domingo kaiyan, iyon ang aldaw nin Pentecostes or our celebration kang Pentecost Sunday. Kaya ining panahon na ini, ang mood kan mga babasahon sa ngunya na pagkahapon, sarong pagbabalik tanaw, sarong reflection, sarong imbitasyon, na hilingon kung ano talaga ang implikasyon kan sa tuyang pagtubod sa kagurang na nabuhay liwat. Kaya ngunya na ikanom na Domingo kaining Paskwa, pinagseselebrar niya to an sa tuyang kagurangnan na ang pagkamuot universal asin man mapagdusay, a sacrificial love. Pinagseselebrar niya to an sarong Diyos na day nagpipili kan siyang kamumutan, kundi itinatauan siyang pagkamuot sa gabos na tao. Asin, ang tema na iyan, yaon sa tuyang mga nadagog na pagbasa. Duman sa enot na pagbasa, hali duman sa gibukan mga apostoles, nadagog niya to sa istorya ni Cornelio asinan sa iyang familia, mga hentil ini, but sabihon, bako sindang mga Hudiyo, na sinda nagresibi kang Espiritu Santo asin man nagpabunyag, maski nangani na bako sinda mga Hudiyo. Sinabi duman ni sa satuyang nadangog na day na ninda kay puhan na maging Hudiyo pa, tangani sa nang magin sarong Kristiyano. So pinagpapahayag digdi na ang pagkamot kan sa tuyang kagurangnan universal, but sabihon maski sisay, pwede an mag-avail. Sa satuyang ikaduwang pagbasa, nadangog man niya to duman sa enot na surat ni San Juan, na kinakaipuhan ang pagkamot na yan, included ang gabos. Pinagpapagirumdum kita ni San Juan kung sisay ngayaan kulang sa mahal, kung sisay ngayaan kulang sa pagkamuot, kulang man sa mahal na Diyos. Ang tunay na pagkamot pinapagirumdum sa tuya sa giraray, hali sa satuyang pagdanay kay Jesucristo. Ipinadara kan mahal na Diyos ang sayang aki, digdi sa kinaban, tanganing magkaigwa kita nin buhay sa saiya. So all of our life comes from Jesus, and our life must be lived in Jesus. Sa satuyang ebanghelyo, nadangog niya to si Jesucristo nagpapahayag kan pinaka-basis kan satuyang relasyon sa mahal na Diyos. Dan mahal na Diyos namumuot sa tuya. Siring na si Jesucristo namumuot sa tuya. So sa siring daang paagi, kinakaipuhan, nakitaman, kung kita mga parasunod niya, mamuot man sa lambang saro. Pasilon ining itaram, dipisilon nagibuhon. Pasilon magparasabi na mamuot sa kapwa, pero digdi natetest ang tunay na pagiging Kristiyano. Paano ko man ngayon, Father, kamutan itong tao na paulit-ulit na sa nangayang salaan ginigibo? Paano ko, Father, kamutan itong tao na nag-disrespect sa sakuya? Paano ko ito kamutan itong tao na nililibak ako sa ibang tao? It is easy to even listen to these words. It is even easy na sabihon ang mga tataramo na ini. But once again, sinasabihan sa tuya ni Jesucristo, uni bagangaya ako ang sindong pinapangarugan. Ako na Diyos na nanitawo, tanganing itauko ang buhay ko sa saindo. As in, iyo ini ang kahulugan kan sa iyang pagdigdi sa tuyang kinaban. Tangani siya na Diyos manitawo, asing kitang tao, magkaigwanin buhay na Diyos nun. We are created to share in the divinity of Jesus. Sa anong paagi? Sa anong paagi?
Sa giraray, makuliton ining si San Juan, pinapagirumdum kita, kamutan ang lambang saro siring na ako namuot sa saindo. Garibaga, very romanticized an sa tuyang pagtubod, pag nadadangog niya to ini. Grabe baga, cliche na maray, paulit-ulit niya tong nadadangog. Pero, have we really thought about it? Or have we really tried this? Ining sinasabi kan sa tuyang kagurangnan. Takung hilingon niya to, ang mga darakulaon na milagros sa tuyang buhay, mga bunga nin pagkamuot. Hilingan sanaan sa inyong mga magurang na nagpadakula sa satuya. Day ni naghagad din bayad, yan pa sa na milagro na iyan. Mga istorya ni heroism, asin kusog din buot sa kadakol sa ng parte, kan kinaban, in all human history, so mga pagsakripisyo, ninhuli sa pagkamuot. Tama so sinabi ni Jesucristo sa tuyang ebanghelyo, wara na ngayang urog na pagkamuot kay sa digdi, na idulot kan sarong tawan sa iyang sadiri para sa iyang kapwa. Miracles do happen because of love. Pero ang problema sa giraray, kitang mga tao, iniisip niya to na ang pagkamuot is a subject matter na pinagdidiscuss na nasa movies lang, na nasa kanta o nasa arte. Garibaga ang pagkamot sarong emotion sana. Garibaga romantic sana. Kadakla na beses, lililimitahan niya to ang konsepto kan pagkamuot sa kung ano san ang namamatian. Padaba ko ngaya ini. Pag nadagit sumagurang sa aki, sasabihin ko ang aki, bako na ngayang padaba ni mama. Tanadagitan. Pero nawawara daw sa pagkamot duman. Minsan pa nalilimitahan niya to ang sa tuyang konsepto ng pagkamuot sa kung ano sana ang nakakakilig. Sumagagom nag-iwal. Garibaga na parehas na lingawan kan kada saro so sakripisyo na ginibo kang lambang saro. Minsan paano nalilimitahan niya to ang sa tuyang konsepto nin pagkamuot duman sa nagpaparahay sana kan sa tuyang mga emosyon. Saint John in his first letter pleads with us. Nakikimaherak sa tuya. Mga aki, sabi ni San Juan, mamuot kita. Bako sana sa tataramon, kundi sa gibo asin sa katotoohan. So love therefore is not just a word. It is an action word. Bako sa na initataramo na minadescribe sa kung ano ang namatian niya to sa presente. Di kita pwedeng mag-uron, manunungod sa pagkamuot, na di niya to na may mention angawi o gibo. Ang pinakapaborito kong definition kan pagkamuot, ang pag-isip, asin pagsagibo, kan kakarahay, kan sa imong namumutan. It is the thinking and the doing of the right thing for the person you love. Yan ang pagkamuot. And this, I think, is a miracle that happens each and every day sa satuyang kinaban. Pag may pagkamuot pa, posible na sa mga magkairiwal, mag-reconcile. Pag may pagkamuot pa, posible na sa duwang nasyon, day na magyera. Pag may pagkamot, paano posible na sa mga nagugutom, sa mga pobre, sa mga dukha, naaataman? Pag may pagkamot, paano posible na sa mga kriminal, magbakli? Posible paano na may pagkamuot, posible na sa tuyang mga yaman, sa tuyang mga pagrugaring, itaon niya to sa iba na mas nangangaipo. Sumahapot kita, ang pagkamot baya is something ideal? Is it something romantic? Bako. It is action-oriented.
kinakaipuhan may gibuhon kita. Tangani, naipahayag niya to an sa tuyang pagkamot. Ining pagpapadagos niya to kan sa tuyang panahon, kan pagkabuhay liwat, saro ining pagbabalik duman sa basis kan sa tuyang pagtubod. Pagtubod niya to duman sa Kristo na nabuhay liwat. Pagtubod niya to duman sa Kristo na ipinako sa krus. Pagtubod niya to duman kay Kristo na nagpasakit, ninhuli sa pagkamot. We are given this model who is Jesus the Christ. Kaya nga niinapod kitang Kristiyano, na nagsusunod kita kay Kristo. Asin ang pinapasunod sa tuya, warang iba, kundi mamot sa iya, sa mahal na Diyos, asin sa tuyang kapwa-tao. Iyon ang hagadon niya to sa Santa Misang ini, nalugod ang sa tuyang buhay maging panalmingan, asin dayupot na pagsaksi sa pagkamot ni inikang mahal na Diyos sa satuya. Amen. Matindugan gabos. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga. Asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag kibiren Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa magadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa magadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuukan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagporan. Amen. Mga tugang itas niya to, an sa tuyang mga pangaipo, sa tuyang Diyos Ama, an sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyuga, an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga namamayukan simbahan, maging udok sa buot, asin matinao sa pagkamuot ninda, sa saindang aripompon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang Diyos, mamidbid asin mamatean kan mga dai nagtutubod sa iya, hulikan pagkaminootan nin mga Kristiyano. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga mag-aragom, maging maimbod, asin dayupot sa saindang pagkaminootan, tiring na sinda magsaksi sa saindang Kristiyanong pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga nagihelang, maranga sa saindang mga pagsubok, hulikan pagtubod, asin pagkamuot nin mga Kristiyano, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga gadan, na naginyatong kasumaro sa buhay na ini, mag-ugma sa nagdadanay na katuninongan sa kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Sa tuyang managirumdumon, an sa tuyang mga personal na kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, hinanyugaan sa muyang mga pamibi, asin panuaan sa muyang puso kan sa imong pagkamot, tanganing padagos kaming mabuhay, susog sa kagaya-gaya, nakakapagagaya-gaya sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ay kaming idololo, isa mong pagkamuot, at bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako
Magpamibikaw mga tugang tanganingan sa ko asidan sa indong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurangnan magsakat lugod pasiring sa imo, an sa mong mga pamibi, kay bakan mga pagdulot tin mga ostya, tanganing kaming lininigan kan sa imong kamurawayan, lugod mandam kan mga sakramento, nindakulang kabanalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, di kakagurang na ni pagrukiyaw sa gabos na panahon. At ang ani mas mamuraway na erubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Ulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos ni sinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabalala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon. Nagwa siya ni tinapay asin magpasalamat pinaakini, asin itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin magakan kay ni, tinian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin maginom kay ni, tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, hindi pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sagod na ikagato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang
kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan samuyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaygay sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kang Diyos do nakaugalian na ngahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantag kami nagahalat, kan mugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itirataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikay nabubuhay asin nagahade sa kapanakonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pati narauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagot sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan na sindeng kasagoran, ika na nagandam sa mo para sa buhay na ding kasagoran sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Padakula sa samoan bunga kan sakramento nin Paskwa, asin panuaan sa mga puso kan kusog ni nakakaligtas na kakanon. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa announcement. Magkakagawa po ng second collection para po ini sa pagmantinira kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado o sin Domingo. Nag-abot po sa 33,967 pesos asin 40 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, iyo po ang 2,478 pesos asin 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 5,668 pesos asin 5 centavos. Para po ini sa tada. Nagpuo na po kang Biyernes ang Misa Novenario para kay Our Lady of China. Sagod po ini sa Mayo 11 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa mga maabot po maging Novena Mass sponsor, magpalista na sana po sa opisina. Siring man, iniimbitaran man po ang gabos na magdalan kan horoan, a Bicol musical, base po ini sa obra ni Mr. Abdon Balde Jr., an istorya kan walong milagro ni Nuestra Señora de Salvacion. Ini po gigibon sa Ibalong Centrum for Recreation, Legazpi City, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang tickets po available na sa opisina. Sa Mayo 6, sagod 8, aldaw nin Lunes, sagod Miyerkules, magkakagawa po nin Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may opisina. Ang makalag na buot niya tong girumdumon. Maawat may man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga anonymous, tulo na nagtaon ng tig 1,000, tulo man na 500, sarong 400, duwang 300, sarong 200, Jackie Abengosa 900, Lisa Anyon and family 300. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo't ihayag purihin siya, at ating kinakawitan siya. Nagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Nang ipaglupa siya'y papurihan, manunagdanan siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah. Good afternoon po.